Toj rau EP 3. Thaum no Nas Ej nkag mus tau rau Phaj Ej lub tsheb ces Phaj Ej thiaj hais rau Nas Ej tias yog cas tus poj niam uas twb tsis kam yuav Phaj Ej tab sis ho tseem kam nkag Phaj Ej lub tsheb thiab Phaj Ej tsis nkag siab. Ces Phaj Ej hais ntawd ces Nas Ej yuav tas ces Nas Ej thiaj li hais rau Phaj Ej hais tias npaj no Nas Ej los hais rau Phaj Ej meej maj hais tias Nas Ej tsis kam yuav Phaj Ej li, kom Phaj Ej tsis txhob nkag siab yuam kev. Tab sis thaum Nas Ej hais li ntawd tag nrho xwb Phaj Ej kuj qhuas Phaj Ej tus kheej rau Nas Ej hais tias Phaj Ej nws twb zoo tas txhua yam thiab nws twb perfect tau npaum ntawd tab sis yog cas Nas Ej thiaj tsis kam yuav Phaj Ej. Ces Nas Ej thiaj teb kiag rov qab rau Phaj Ej hais tias kuv tsis nyiam koj tus kheej thiab kuv tsis nyiam koj txoj kev hais lus uas koj qhuas koj tus kheej li ub li no thiab Phaj Ej lub ntsej muag uas zoo li tus noog es yuav ncaws tib neeg no. Thaum hais li ntawd tag nrho xwb Nas Ej nws kuj qhib lub qhov rooj tsheb nws kuj tau tawm mus lawm ua rau Phaj Ej xav tsis thoob nyob rau lub tsheb hais tias ua cas Nas Ej thiaj hais tau ntawd rau Phaj Ej. Hnub txuas ntxiv mus nws yawg tau pom Phaj Ej, nws yawg thawj thawj lo lus nws yawg hais ces nws yawg hais tias kom Phaj Ej kav tsij maj maj nrawm nroos es yuav poj niam. Thaum no ces ua rau Phaj Ej rov qab sau ntawv mus rau Yus Xos tias rov qab thov ntsib Yus Xos dua. Thaum no ces Yus Xos thiaj pom tsab ntawv, Yus Xos thiaj hais rau Nas Ej hais tias txog Yus Xos yuav hais rau Phaj Ej hais tias Nas Ej thiab Yus Xos nkawd tsis sib paub, tus uas mus ntawd yog Yus Xos hais kom mus saib Phaj Ej ua ntej xwb, saib Phaj Ej yog tus neeg zoo li cas xwb no. Ces nkawd hais tas ces Nas Ej thiaj tau pais ua hauj lwm, Ej kuj tau mus kev yam uas tsis muaj txoj kev xwb xeeb. Tab sis thaum no kuj ua rau Nas Ej hmoov phem dua lawm thiab uas yog tau ntsib dua Phaj Ej ntawm lub qhov rooj ua rau Nas Ej ntshai Nas Ej thiaj li rov qab khiav dua. Tab sis hmoov kuj tsis zoo thiab Nas Ej kuj tau phoom kiag tus neeg Nas Ej vau sab khau ya mus roo Phaj Ej lub hauv pliaj lawm thiab ua rau Phaj Ej lub qhov ntswg tau los ntshav. Thaum uas pom kiag li ntawd xwb Nas Ej haj yam ntshai rau saud ceev ceev khiav kom nws ceev tshaj plaws 1100 lawm xwb. Thaum no ua rau Phaj Ej los kuj pom thiab Phaj Ej kuj yog dhia ceev ceev pais saib yog leej twg, nkawd kuj yog tau dhia mus sib caum ncig lub tuam txhab ntawd. Ces thaum no Nas Ej kuj yog dhia ceev kawg Nas Ej tau pom ib lub liv ces Nas Ej kuj yog tau nkag mus rau lub liv, Nas Ej kuj xav tias ntshe Nas Ej dim lawm. Tab sis lub sij hawm ntawd kiag xwb lub liv tab tom yuav kaw, Phaj Ej tau muab sab khau los khuam kiag lub qhov rooj ua tau rau Phaj Ej nkag mus tau rau sab hauv mus ntes tau Nas Ej, tab sis kuj yog zoo Nas Ej tsis tig mus ntsia Phaj Ej li, Ej kuj tsis paub tias yog Nas Ej thiab no. Nas Ej thiaj li hais rau Phaj Ej tias thov txim, Nas Ej ntshai dhau lawm, Nas Ej thiaj li muaj ib lub hws nrog kiag rau Nas Ej sab taw. Ej pom kiag lub hws Phaj Ej thiaj xav tias tej zaum yog Nas Ej ntshai dhau lawm Nas Ej thiaj quaj, Ej thiaj li zam txim rau Nas Ej thiaj muab kiag sab khau rov qab rau Nas Ej. Ces hmo ntawd tsaus ntuj kiag xwb Phaj Ej thiab Yus Xos nkawd kuj tau yuav mus sib ntsib, ces Phaj Ej kuj tau nkag siab yuam kev tias Yus Xos tus tam sim no yog tus cuav xwb. Ces Yus Xos thiaj li qhia tag nrho qhov uas Nas Ej thiab Yus Xos nkawd tau dag Phaj Ej ntawd rau Phaj Ej, tab sis txawm yuav hais cas los Phaj Ej yeej tsis ntseeg li, Phaj Ej yeej paub hais tias Yus Xos thiab Nas Ej nkawd yeej sib paub xwb no. Phaj Ej thiaj hais kiag rau Yus Xos hais tias Yus Xos yuav tsum tau hais kom Nas Ej tuaj ntsib Phaj Ej kom tau xwb. Ej kuj tau khuj Yus Xos hais tias yog Yus Xos tsis hais Nas Ej tuaj, Phaj Ej yuav coj qhov teeb meem no coj mus qhia rau Yus Xos txiv, es Phaj Ej mam li ua tus xwj tias Nas Ej yog leej twg. Thaum no Yus Xos hnov li ntawd lawm ua rau Yus Xos ntshai heev li, tsam ces Phaj Ej paub hais tias Nas Ej ua hauj lwm ntawm Phaj Ej lub tuam txhab ua rau Yus Xos tsis muaj kev tawm li lawm. Yus Xos yuav tsum tau ua raws li uas Phaj Ej khuj xwb. Hnub txuas ntxiv mus Yus Xos kuj yog tau tuaj ntsib Nas Ej thaum sawv ntxov, yuav dag Nas Ej mus ua zoo nkauj, yuav coj Nas Ej mus ntsib Phaj Ej dua. Tab sis Nas Ej txoj kev kaj siab thiab zoo siab thiab txoj kev zoo nkauj ntawd nws tsuas nyob tib pliag xwb. Thaum uas nws paub kiag hais tias Yus Xos coj Nas Ej tuaj ua zoo nkauj tsuas hais tias coj tuaj ntsib Phaj Ej xwb thiab Phaj Ej tseem tab tom yuav tuaj thiab. Thaum no thiaj li ua rau Nas Ej ntshai, Nas Ej thiaj li phaw kiag nws cov khoom nws tab tom yuav mus. Tab sis lub sij hawm ntawd kiag xwb Phaj Ej tuaj txog kiag lawm thiab Phaj Ej thiaj pom thaum uas lub sij hawm Nas Ej tseem khaws Nas Ej cov khoom. Phaj Ej kuj yog los khaws tau Nas Ej daim npav uas yog lawv ua txog ntawm cov khoom uas ua txog ncej puab qaib kib. Phaj Ej thiaj nug kiag Nas Ej hais tias puas yog koj ua hauj lwm ntawm qhov chaw uas Phaj Ej khaws tau daim npav no? Nas Ej thiaj hais kiag rau Phaj Ej hais tias nws tsuas yog ib qho lag luam ntawm Nas Ej lawv tsev neeg xwb, vim lawv tsev neeg nyiam saib tshooj uas lawv nyiam kib cov nqaij qaib ko, vim thaum lawv saib lawm ua rau lawv yuav tau muag nqaij qaib no nws thiaj li muaj daim npav ntawd. Ces Nas Ej thiaj li thov txim qhov uas Nas Ej tau dag tias Nas Ej yog Yus Xos, tab sis zoo li Phaj Ej nws kuj tseem chim rau Nas Ej, nws tau hais rau Nas Ej tias yog Phaj Ej hu tuaj Nas Ej tseem tsis txais nws xov tooj thiab Ej yuav mus kom txog Nas Ej lawv lub hab uas lawv qhib ntawd. Thaum uas nkawd tau tham tas Phaj Ej thiaj tau nug Nas Ej hais tias Nas Ej lub npe tiag tiag yog hu li cas. Nas Ej nws thiaj li tsis kam muab nws lub npe tiag, nws thiaj dag nws lub npe hu hais tias Tshis Kws His rau Phaj Ej thiab xwb, uas yog cov Nas Ej ua movie lub npe.